Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Namhlanje baphulaphula ndiniphathele ke iziphumo phakathi ke komdlalo weKaizer Chiefs kunye ke neSuperSport United. Mandiniphe ke amagqabantshintsha lomdlalo. Phambi kokubana ke ndininike amagqabantshintsha lomdlalo, mandiniphe ke into yokubana ke iqela leKaizer Chiefs belibophele kanjani. Masiqale ke pha ezipalini njengesiqhelo ke ibinguDaniel Akpeyi, inguNjabulo Ngcobo, ingumfana kaEric Mathoho, inguAustin Dube, inguSifiso Ntlanti, inguNjabulo Blom, inguAnthony Akum Agay, inguNange, inguBennett Parker, inguDoli, inguKhama Billiat. Abo ke ngabadlali ke bebetheke baqala umdlalo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Kwehla ke ukuya pha ebhentshini kwi-reserves ke zeqela leKaizer Chiefs ke sibona pha uBrandon Petersen, sibona uDaniel Cardoso, sibona uBakhasi, sibona uReeve Frosler, sibona uNkosingiphile Ngcobo, sibona uKhambule, sibona uMabiliso, sibona indodana kwaMashiyane, sibone ke le ndodana kwaSerhota. Abo ke ngama-reserve ke weqela leKaizer Chiefs namhlanje baphulaphule. Sibaleke sithi gqabagqaba ke okanye siniphe ke amagqabantshintsho lomdlalo. Siqale pha ke ngesiXhosa namhlanje. iKaizer Chiefs iphumelele ibetha ke iqela ke leSuperSport United, libetha pha ngo-2-1. Amanqaku eKaizer Chiefs afakwe yile ndodana ke yakwaBennett Parker omabini. Lo mpumelelo ke eKaizer Chiefs yayithatha ke baphulaphuli ke yayibeka pha kuposition 5 ke apha ku-DStv Premiership. Sisithi halala ke kubafana bakatshintsha Golova. Singene ke pha kwindodana ke theke yafaka amanqaku uBennett Parker, umfana omdala uphinde ke wayi-man of the match. Emveni kokuba etheke umfana omdala ke wathetha okanye ke wabalula ke ngendlela iKaizer Chiefs etheke yaphumelela ngayo. Umfana omdala ke uthe kubulela kakhulu ke ifemeli yakhe ethe yamxhasa kuzo zonke izinto ke bezimehlela. Umfana omdala wakhankanyisa kakhulu ke indlela ke ebephatheka ngayo, abantu abaninzi bebemgxeka ngayo. Ndiyabona ke umfana omdala ke bebhekisa pha kooma-social media. Umfana omdala emveni koko ke ndabona ukuthi inyembezo zibambe ngenkophe into yokubana zichiphizele phantsi. Sisithi Bennett Parker, thoba amaxhala mfana omdala, iKaizer Chiefs uyisebenzele namhlanje, ifumene idumo ngesandla sakho. Sithi thoba ixhala ke mfana omdala, usebenzile. Emveni kokubana kuBennett Parker apha phakathi evekini ke ebeyibethelela into ethi ke bona beyiKaizer Chiefs ke badinga u-3 points, futhi ke njengemlomo wakho umfana omdala iKaizer Chiefs uyifumene u-3 points. Sibaleke ke baphulaphula singene pha emdlalweni. Sizathu sathi ukujonga iqela leKaizer Chiefs nangoku namhlanje ke belisebenza ii-defenders eziphaa ko-6. Uzathi ukubala iKaizer Chiefs center back ke ibidlala ngomfana kaEric Mathoho kunye ke noAustin Dube. Phambi kwabo bekusebenza le ndodana ke yakwaNjabulo Ngcobo ihlangabezwa pha nguAnthony Agay. Ukuya pha kwi-right back bekhona ke uNjabulo Blom, ukuya pha ku-left back ke ekhona uSifiso Ntlanti. Loo nto ke ikunikeza into ethi ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ibidlala ke idefender ke ngee-defenders eziyi-6. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs isadlala ke la defensive game, kodwa ke sizawubula into yokubana ke u-3 points ungenile ngoba ke la madodana athekhawo pha amathathu, uBennett Parker lale ndodana kwaDoli noKhama Billiat, noko ngabona bona banomlilo ophezulu pha kwiKaizer Chiefs. Ingakumbi uDoli usebenza kakhulu amavo wakhe umfana omdala. iKaizer Chiefs ibulelele ke impumelelo. Kona ke umbuzo uhleli ke kubathandi bezemidlalo into ethi ke aba bafana ke bathengwa yiKaizer Chiefs baninzi ba-athekhayo, abafana noSerhota, abafana ke noNkosindiphile Ngcobo, bonke abafana babaleka uDumisani Zuma. Umbuzo into yokubana ke ingaba na umqeqeshi eKaizer Chiefs uyakholelwa na kubo, ingaba na abazubulelelwa likamva labo pha kwiKaizer Chiefs. Kodwa ke sizawubona ngokuya ke kuhamba ke isizini, ngoba kuzawuthatha ukujonga iKaizer Chiefs xa ujonga umqeqeshi wayo napha ngo-2012 le ndodana kaBaxter ke yayifaka nje inqaku elinye isogqiba idefende, futhi ke akho nto itshintshileyo kuBaxter, umdlalo wakhe sengulowa. Okokugqibela baphulaphuli ke isizathu ke uBaxter ukubana ke akhuphe uAustin Dube afake le ndodana ke yakwaCardoso asikho baphulaphuli, ngoba ke uzawuthatha ukujonga uBaxter akafuni udesk athi ayilahle ncam la combination kaMathona Cardoso. Umfana omdala uyayinyakathisa ethanda engathandi, ngoba xa ebebonile ukuthi le ndodana ke yakwaDube inampazamo ezininzi, ngethe xa ikhupha ke wathatha le ndodana yakwaNgcobo phaa esiswini wayibusela phaa ngasemva, yasebenza kudongo lokugqibela. Emveni koko afake uSerhota ku-athekwe, afake uBakhasa aqinise imidfielder. Kodwa ke ngokombono kacoach ke asizuphikisa kuba ke nantsi iKaizer Chiefs ilele ke no-3 points. Sithi halala nani ke baphulaphula. Baphulaphuli ke ningakaningene nishukuxe okanye ke nisho ukubana ke nibona njani. Okokugqibela ke iqela leKaizer Chiefs liphumelele namhlanje ke, liphumelela ngo-2-1 baphulaphuli. Loo mpumelelo ke yenze into yokubana ke iKaizer Chiefs ilale phaa kuposition 5 phantsi kwe-DStv Premiership. Nize ke baphulaphuli ke ningakhohlwa ke usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.